բերելով զկիր օրինաց ի Հայաստան աշխարհ։ Շարականագիրը այս ձեւերով կը նկարագրէ մեր Մեսրոպ Մաշտոցին եւ իրեն կը նմանեցնէ Մովսէս, մեծն Մովսէսին, Մովսէս մարգարէին, որ ինչպէս անիկա Սինա լերուն մէջ, Սինա լերէն Աստուծոյ տասնաբանեայ օրէնքը կ'իջեցնէր հրեայ ժողովուրդին, նոյնպէս Մեսրոպ Մաշտոց հայկական գիրերը Աստուծմով կը բերէր տալու համար հայ ժողովուրդին, բերելու համար անոր, զինուորուելու համար անոր լոյսին, Քրիստոսի բերած լոյսին։ Եւ այսօր գեղեցիկ առիթ մըն է նաեւ, որ Թարգմանչացի այս օրին է, որ Տէր Հայրին 30-ամեակը կը շնորհաւորենք։ Որովհետեւ մեր եկեղեցականները այդ օրէն սկսեալ, սերունդէ սերունդ, դարէ դար հաւատարիմ ծառաները եղան Լուսաւորչի կողմէ հիմնադրուած եւ անկէ յետոյ Սուրբ Մեսրոպով, Սուրբ Սահակով նուիրագործուած Սուրբ Գրքին, Աստուծոյ շունչին, որ անոնք առին եւ բազմացնելով տուին մեր հարազատ ժողովուրդի զաւակներուն։ Դարերով այս հաւատքը մենք պահեցինք, շնորհիւ Մեսրոպի այն մեծ միտքին եւ գաղափարին, որ առանց հայ գիր գրականութեան, առանց հայկական Աստուածաշունչին, հայ ժողովուրդը պիտի չկրնար, որտեղ փորձած էր ինքը եւ գիտէր, քանի մը տարի փորձած էր առանց հայ գիրի, թարգմանելով յունարէնէն կամ ասորերէն եղած գիրքերը, բայց ժողովուրդին հոգիին մէջ չէր մտած ատիկա։ Եւ մենք անիկա կը զգանք, երբ որ թարգմանութիւնը եղաւ, հայ ժողովուրդին համար յանկարծ հարազատ թուեցաւ, թէ մարգարէները, առաքեալները, Յիսուս ինք հայերէն կը խօսի։ Եւ այդ հայաբարբառ, հայու հոգիէն, հայու էութիւնէն բխած այդ Աստուածաշունչը իսկապէս հայուն միսը, արիւնը եւ հոգին դարձաւ։ Եւ այդ օրէն սկսեալ, եւ ատոր ամենագեղեցիկ օրինակը Վարդանանցն է, սիրելիներ, թէ ինչպէս հայ ժողովուրդը կարճ ժամանակի մէջ կերպարանափոխուած էր, հոգեկանօրէն, ամբողջօրէն կերպարանափոխուած էր, դառնալով լոյսի ճշմարիտ զինուորներ, որոնք պատրաստ էին, եթէ պէտք ըլլար, այդ լոյսին համար նահատակուելու։ Այսօր դարերով այսպէս անցանք եւ հասանք մինչեւ մեր ժամանակները, եւ տակաւին հիմա, այս օրերուն նոյնիսկ, մեր ժողովուրդը Արցախի եւ Հայաստանի մէջ կը մղէ պայքար, լոյսի պայքար, լոյսի պայքար խաւարի ուժերուն դէմ, որովհետեւ մենք կը հաւատանք լոյսի յաղթանակին։ Մենք կը հաւատանք, որ Աստուած մեզի հող մը տուած է, եւ այդ հողը մենք հող դարձուցած ենք մեր քրտինքով, մեր արիւնով եւ մեր նախնիքներու աճիւններով։ Սրբացած հող մըն է ատիկա մեզի համար։ Պարզապէս հողի տարածք մը չէ։ Մեր էութիւնն է այդ հողը։ Եւ ի զուր չէ, որ 18-20 տարեկան երիտասարդներ գիտակցաբար կ'երթան իրենց կեանքը տալու այդ հողին համար։ Հող առնելը, հող պահելը դիւրին խնդիր չէ։ Եւ մեր դիմաց կ'ելլեն ամէն տեսակի ուժեր։ Այսօր հայը կը պայքարի ոչ միայն իր ազերի թշնամիին դէմ, կը պայքարի թուրքին դէմ, կը պայքարի թուրքին միջոցաւ եկած այդ բոլոր այլազգի, ուրեմն, խրտուիլակներուն դէմ, որոնք յանուն դրամի եկած են, ուրեմն, իրենց, ուրեմն, գիտցած ձեւով աւերելու եւ կործանելու Հայաստան աշխարհը։ Սակայն երբ չեն կրնար Արցախի մէջ հայ զինուորին, ուրեմն, ծունկի բերել, կը դիմեն իրենց հեռահար հրթիռներով խաղաղ բնակչութեան տուները, բնակավայրերը քանդելու։ Եւ եթէ այդ ալ չէ բաւեր, կը սկսին այլեւս Շուշիի մայր եկեղեցին, ուրեմն Ղազանչեցոց նշանաւոր եկեղեցին, ուրեմն հրթիռակոծելու։ Եւ այստեղ իրենք որեւէ մէկ հարց մը չունին։ Եկեղեցիի շուրջը ոչ մէկ շինութիւն չկայ, ոչ մէկ զինուորական բան մը չկայ։ Եւ պատահականութիւն ալ չի կրնար ըլլալ, որտեղ երկու անգամ հրթիռակոծած են այդ եկեղեցին։ Ինչ որ ցոյց կու տայ այս մարդիկը կը կարծեն, որ մեր եկեղեցիները քանդելով, մեր խաչքարերը կործանելով, հայու հոգին ծունկի կրնան բերել։ Չեն հասկնար, որ ամէն մէկ հայու հոգին խաչքար է, ամէն մէկ հայու հոգին եկեղեցի է, տաճար է, յաւիտենական Աստուծոյ համար։ Եւ երբ որ այդ ժողովուրդը այդ գիտակցութիւնը ունի, ի զուր տեղը չէ, որ մեր ափ մը զինուորները հարիւրաւոր եւ հազարաւոր թշնամիներու դէմ կը դնեն եւ երբեմն նոյնիսկ կը կարողանան ոչ միայն կանգնեցնել անոնք, այլեւ առաջ գնալ։ Լոյսի զաւակ ըլլալը, գիտակցութիւն ունենալը, իմաստութեան յարգը ունենալը մեծ պատիւ մըն է։ Սակայն այդ գիտակցութիւնը, այդ պատիւը միայն խօսքով չ'ըլլար, նաեւ պայքարով կ'ըլլայ։ Իհարկէ մենք, գիտակից ժողովուրդի զաւակներ, որոնք այս հեռաւոր ափերուն մէջ եկած եւ կ'ապրին, մեր կապը մեր հայրենիքին, մեր գիր ու գրականութեան հետ տակաւին զօրաւոր է։ Եւ այս օրերուն մեզմէ ամէն մէկը, փոքրը, երիտասարդը, հասունը, ծերը, ամէն մէկը ոտքի ելան իրենց կարողութիւններով, իրենց հասկացողութեամբ, իրենց ճանապարհներով օգտակար ըլլալու, որպէսզի այնտեղ հայ զինուորը զէնքի պակասութիւն չունենայ, որպէսզի այնտեղ հայ յետնապահները ուտելիքի միջոցը չզրկուին։ Եւ այստեղ մեր աղօթքներն ալ բարձրացան այնտեղի աղօթքներուն հետ։ Ամբողջ աշխարհի մէջ ցրուած հայութիւնը իր աղօթքներով երկինք բարձրացուց, որպէսզի Աստուած ինքը կրկին իջնէ, իջնէ իր զօրաւոր աջով պահպանելու համար Արցախ աշխարհը, Հայաստան աշխարհը, հայ ժողովուրդը, որպէսզի նորէն Եղեռնի դէպքեր չպատահին հայ ժողովուրդի մէջ, որպէսզի մեր հողերը կրկին իրենց հազարամեայ ժողովուրդէն դուրս չձգուին, ինչպէս եղած է Արեւմտեան Հայաստանի մէջ։ Մենք կը հաւատանք Աստուծոյ զօրութեան, մենք կը հաւատանք Քրիստոսի յարութեան, մենք կը հաւատանք կեանքի յաղթանակին ընդդէմ մահու եւ ընդդէմ խաւարի։ Այդ հաւատքն է, որ, սիրելիներ, մինչեւ այսօր մեզի, հակառակ եղած բոլոր դժուարութիւններուն, ուժ տուած է, յոյս տուած է, որ մենք, եթէ միասին ըլլանք, միասնաբար պայքարենք, ոչ մէկ ուժ, ինչպէս Վարդան կ'ըսէր, ոչ մէկ ուժ, ոչ կրակը, ոչ ջուրը, ոչ մարդիկը, ոչ սուրը, ոչ մէկ բան մեզի կրնայ ծունկի բերել։ Այսօր մենք կ'աղօթենք, մենք կ'աղօթենք, սակայն նաեւ խաղաղութեան համար, որովհետեւ մեզի համար ամէն մէկ զինուոր, ամէն մէկ զինուոր, զինուորի կեանքը կարեւորութիւն ունի։ Մենք երբեք ուրիշի հողին աչք չունինք, չենք ուզեր ուրիշները սպաննել եւ կործանել, սակայն մենք միշտ պատրաստ պիտի ըլլանք մեր իրաւունքին տէրը կանգնելու, որովհետեւ եթէ մենք մեր հողին, մեր արդարութեան, մեր իրաւունքներուն տէրը չկանգնինք, խաղաղութիւնը մեզի պիտի չգայ դուրսէն։ Ի զուր տեղը մենք չկարծենք, որ դուրսի ազգեր, պետութիւններ պիտի վազեն մեզի օգտակար ըլլալու, եթէ նախ մենք ցոյց չտանք, որ արժանի ենք որպէս հայ ժողովուրդ քաջաբար պաշտպանելու մեր հողը, քաջաբար պաշտպանելու մեր հաւատքը եւ մեր մշակոյթը։ Մշակոյթ մը, որ, ինչպէս ըսի, Սահակ Մեսրոպով յատկապէս սկսած, տարածուած, այսօր դարերու ընթացքին, որոնց վկայութիւններն են մեր բազմահազար խաչքարերը եւ եկեղեցիները։ Մեր աղօթքն է առ Աստուած, որ մեր զինուորեալ մանուկները, ամբողջ Արցախ եւ Հայաստան աշխարհ զօրաւոր պահէ, անոնց հաւատքը երբեք չպակսեցնէ։ Եթէ մեռնինք, պատուով մեռնինք, եթէ մեռնինք, մեր հողերուն վրայ մեռնինք, եւ մեր արիւնը եւ մեր հոգին խառնելով այդ հողին, որոնց մէջ Վարդանանց օրերէն եւ անկէ առաջ տակաւին հայը իր քրտինքը, իր արիւնը, իր աճիւնները թաղած է եւ այդ հողը սուրբ հող դարձուցած է այդ ձեւով։ Այս է պատճառը, որ օտարը, երբ որ կու գայ, կը յարձակուի մեր վրայ, անիկա կու գայ միայն կողոպտելու։ Անիկա կ'ուզէ միայն հող մը առնել, որմէ իր բնիկները արտաքսուած ըլլան։ Իրեն համար անիկա կրնայ ըլլալ որ ռազմական նշանակութիւն ունի ի վերջոյ միանալու իր դարաւոր մեծ եղբօրը։ Սակայն մենք ենք մեր հողերուն տէրը, եւ անիկա ոեւէ մէկը մեզմէ պիտի չկրնայ առնել։ Եւ պիտի պայքարինք, եթէ պէտք է, ինչպէս այս երկու շաբաթէ աւելի կը պայքարինք արիւնով, աղօթքով, կռիւով եւ տէրը կանգնելով այն հողին, որ մենք ժառանգած ենք։ Մենք կ'աղօթենք, սակայն, կրկին, որ խաղաղութիւնը տիրէ Հայաստան եւ Արցախ աշխարհներուն մէջ, որպէսզի մեր ժողովուրդը խաղաղութեամբ ապրի իր հողին վրայ եւ ստեղծագործէ, ստեղծագործէ այնպէս, ինչպէս որ մենք կը ստեղծագործենք որպէս հայեր, ուր որ ալ գացած ենք աշխարհի մէջ։ Հայեր ուր որ գացած են, ցոյց տուած են, որ արժանի մշակոյթի տէր մարդիկ են հայ ժողովուրդը եւ օգտակար եղած են տուեալ երկիրներու առաջընթացին ամէն մէկ միջոցի եւ պայմանի մէջ։ Հետեւաբար, հայ ժողովուրդ, միացեալ հայ ժողովուրդ, միացեալ աղօթենք, միացեալ պայքարինք, միացեալ կռուինք եւ միացեալ արժանի ըլլանք եւ յաղթանակին, եւ խաղաղութեան, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։